Сәлем, достар! Сіз Тұрған қануына қош келдіңіз. Біз бүгін наклейка жастаймыз. Біз заранее мынандай распечатать етіп алдық, е? Да. И сумкаларды. Қазір біз оны бояймыз. Сосын мынандай фломастермен, мынандай блесточкалармен. Мынандай стразалармен. Стразалармен әшекелейміз да, одан кейін күшті наклейка істеп көреміз. Иә. Ал кеттік. Еттім ұжы. Менде бірақ камера ашып қалды. Мен сендерге көрсете алмадым. Екі фигетінің етісті. Thank you.
Енді біз осындай специально файлдан қалған пленканы аламыз. И жаңағыдай жабыстырамыз. Бізде осындай наклейка шықты. Осындай. Енді біз керегін ғана аламыз. Мысалы, маған мына мысық ұнап тұр. Еще стразасы бар. Мына жақтан отклеиваем. Мынаны қиып аламыз. Міне. И мысалы, мына пеналға жабыстырамыз. Все, міне, достар, осындай наклейка пайда болды. Көрініп тұрады, но ничего страшного. Зато сіздерде мынандай күшті-күшті наклейкалар болады. Ал, достар, видеонаса лайк басыңыздар. Комментарий жазыңыздар. Және подписка деген кнопканы басып. Сау болыңыз, достар!